Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka etu hoile tu ja kali laga Naga manu pakala hua laga moi etu olop kobole mon hoi kena ahi ase. Moi etu tinta charta point loi kena moi kobole mon hoi kena ahi ase. Eta number one etu hoile tu kunba candidates etu tai jiti bole mon hoi kena jai kena nijor laga Christian faith etu bi bikai dia laga moikhan etu bi dikhibo parise. Kiman tai laga photo etu Nagaland te viral hoi kena ase, ekdum asurit lagise. Naga manu toh ekbar jiti bole mon hoise hoile nijor laga faith etu bi bikabo pare. Ekdum Naga manu mon stable nahoa laga etu manu ke dekha laga moikhan etu bi dikhibo parise. Aro number two etu hoile toh educated manu khan ja kali ekdum pakala hua laga moikhan etu dikhibo parise. Bishi jaga te English koi kena jhagara kurise. Bishi bhal ase. Apuni khan educated manu ase. Hoile bi ja kali apuni khan pakala hua laga bishi jaga te dikhibo parise. Apuni khan English toh bhal para koi kena ase. Hoile bi apuni laga mokos te ki thaki ase, etu najane. Etu GB Kahuto tai koa nishina, educated idiot koa nishina Naga manu henakai thaki kena ase. Moikhan ja kali sabi, kunba MLA khan model code of conduct etu ki ase najani kena tai laga khushi khushi kura laga moikhan etu bi dikhi ase. Ekbar tai leader hoise hoile tai laga hath te law and order khan sob hali loi kena tai ki bhabi ase, law khan toh hatai di kena tai etu kam kuri na thaka etu bi moikhan dikhi ase. Eneka hi jaise hoile after 20, 30 years piche te Nagaland etu hoile toh ekta North Korea nishina, ekta Russia nishina dictatorship etu hi cholabo na ki, moi eneka bhabi ase. Kunba MLA khan sabi, 1 saal 2 saal ho time te hi law and order etu khan sob tai la hath te rakhibo. Etu laga hisab te tai kotha koi kena ja birai moikhan etu bi dikhibo parise. Etia Naga manu khan ekbar etu khan thik sabi. Ekta sai pele saise hoile toh hansi bole mon hua laga ase. Hoile bi ekta sai pele saise hoile toh ekdum etu Naga manu ke treat kura laga ekta hoi kena ase. Eneka hi jaise hoile moikhan laga future kote ase? Ekbar moikhan etu thik bhabi sabi. Aru tinta number toh hoile toh slingshot, catapult. Etu ekdum asurit lagise. Ekta elected unopposed member ase koise. Tai ja kali Dimapur te tai ke thuri loise police khan. Tai laga hath te nahoa laga saman etu khan bi paise. Aru tai kile tai laga jaga te unopposed para jiti kena tai ja kali Dimapur te tai KTs khan loi kena tai ki bira ase? Ekdum matha pakala howa para eneka birai kena ase. Tai laga jaga etu bi nahoi. Tai kile eneka etu khan saman loi kena birai thaki ase? Pakala kowa toh etu khan pakala kowa ase. Chiriya mari bole ase naki? KTs tu hoile tu chiriya mari laga saman ekta ase. Aru tai Dimapur te kote chiriya thaki kena tai mari bole jai ase? Aru etu walkie talkie etu tai lobole etu ki kam ase? Tai mobile nai naki? Ekdum asurit laga moikhan etu bi dikhibo parise. Etu educated manu khan hi pakala howa para Naga manu etia sob jaga te pakala hoina bira laga moikhan etu hi dikhi ase. Leaders khan pakala howa para bishi jaga te Naga manu pakala hoina bira ase. Ekta example moi pala bi koise. Etu ekta track khira ama toh eneka tira kena jai kena thaka time te tai laga bacha ke ama para koise, "Apuni kile tira hoina jai ase?" Ena koise. Etu na bacha para reply dia, "Apuni bi tira eneka hi jai, etu para moi apuni nishina jai ase," ena koise. Etia Nagaland te eneka hi jai ase. Leaders khan toh tira jai thake, aro dusra khan ke galibo. Hoile bi apuni ke galibole ki paribo? Apuni jawab ki pabole ase tate? Naga manu ebar etu bi thik bhabi sabi. Aro number charta te hoise koile toh, ja kali laga ekta video sai kena ekdum hanshibole bi mon laga, aro etu ekta gussa hua laga etu bi dikhise. Ekta bura baba para multiple votes box te halia laga moikhan etu bi dikhibo parise. Etu tai kam kure time te etu presiding officer, polling agents etu khan ki kuri ase? Apuni khan etu dikhile bi eni na dikhe nishina he thakishe naki? Etu tu ketia bi nahua laga ekta ase. Tai laga hath te kagos thaka khan toh sob apuni khan logote pass kuri kena ahise nohoi. Apuni khan etu time te kile apuni khan etu fight kuribo para nai? Na apuni khan eki logote mili kena kam kuri ase? Ekdum asurit lagise. Nagaland te sabi, leaders khan, bura khan he bishi jaga te lead tera kuri kena loi ja laga dikhise. Eneka multiple vote eneka di thakile bi action lobo paribo na nai Naga manu khan? Tai etu ekdum model code of conduct etu violate kuri na thaka, red handed etu kuri loise. Hoile bi action ki lobole ase? Etu violate kurise hoile IPC section kote thaki ase? Etu loi kena etu action lobole ase na nai? Etu bi ekta dangor kotha ekta ase. Aro number 5 te saise hoile, ja kali etu Mokokchung te takhan laga majo te he fighting kura laga etu bi dikhibo parise. Ekta election nimite eneka ekjon ekjon ke mara mari hua laga moi ekdum asurit lagise. Ki nimite eman gussa hoi kena ekjon ekjon ke maribo parise? Moi ekdum asurit lagise. General election, MP election, etu khan toh bishi dangor ase. Hoile bi ULB election etu hoile toh ekta choto laga ward laga ekta leader he ase. Hoile eman etu jhagara kuribo pare naki? Na apuni khan etu poisa khai kena nimite he etu laga kam kuri kena jai ase. Moi etu ekdum asurit lagise. Vote toh hoile toh nijor laga khushi ase. Apuni etu adult franchise etu parise hoile apuni laga khushi. Leader toh apuni kuntu choose kuribole mon ase, kun bi apuni ke force kuribole naparibo. Eneka thakise. Hoile bi etia Nagaland te ki hoi kena ase? Manu ke vote dibole nade. Nijor laga vote etu khan bi manu para hali de. Moikhan etu bi hunise. Naga manu toh pagla aro pagla hoi ase. Leaders bishi manu bi, village leaders khan hoile bi jaga jaga te nijor laga party favor kuri kena ja laga moikhan etu bi dikhise. Ekdum asurit lagise. Aro bishi manu bi dusra colony para, dusra bosti para youth khan ahi kena vote halibole manu bishi try kurise. Etu khan nimite jhamela bishi ulaise. Moikhan ekdum asurit lagise. Model Code of Conduct, MCC etu ki ase eku najane. Aro candidates khan bi etu khan nijor laga manu ke etu khan laga rules, Model Code of Conduct etu khan bujai de na naki? Etu nimite he apuni idiot, educated manu eneka koi ase naki? Moi etu bhabi ase. Ekta leader thakibo hole nijor laga manu ke rules aro law khan tu ki ase bujai dibo lagia moikhan etu bi dikhibo parise. Hoile bi ja kali laga moikhan sa time te ki pai kena ase? Ekdum asurit lagise. Aro moikhan eneka candidates khan nimite ekdom fight kuri kene, mara mari hoi kene, lifetime ekjon ekjon ke biya pabo pare laga eneka kam kurise. Hoile bi candidates jitia piche te tai ki kobole ase, Naga manu khan ebar yate sabi. Tai jitia piche te apuni tai nimite ekdom jhagara kuri kene manu laga mar bi khaise. Aru etu piche te tai jitise hoile, aru apuni tai logote apuni mar kha laga nimite modot mani kena ahise hoile, tai etu kobole ase, kon para apuni ke jhagara kuribi koise, tai eneka kobole ase. Aru election time te mon nadi kene khali ekta vote etu he hali kena jaise hoile, aru tai logote modot mani ase hoile, apuni toh bhal kam kura nai, etu he kobole ase. Election time te etu Jamila fighting nakurile, kile fighting nakure? Manu ke bhoi khai na ki? Manu laga party khan ke bhoi khai na ki? Eneka kobo. Aru piche te aru case ulaise hoile, apuni ki nimite he manu ke fight kuri ase? Kon apuni ke fight kuribi koise? Ena laga aru ulabo lagi, paria laga eneka bishi ase. Etu para Naga voters khan, Naga manu youth khan, apuni khan misa mishi eku nabhabi kene eneka he birai ase. Apuni eneka jhagara kuri kena, manu laga mar khai kena apuni ki pabole ase? Apuni 100, 200 khai kena apuni laga life etu sacrifice kuribo pare na ki? Etu nahoi. Apuni eneka mar khai thakile bi, apuni laga candidates jitile bi, apuni ki nimite he etu jhagara kuri kena mar khaise? Etu hudi bole ase. Jhagara nakurile bi apuni kile jhagara kura nai? Etu kobole ase. Etu para Naga manu laga majo te, Naga manu laga mindset ekdum galti hoina thaka moikhan etu dikhibo parise. Moikhan etia Naga manu laga situation, ULB laga sai kena aha time te, ekta South Indian movie khan nishina moikhan dikhi ase. South Indian laga movie apuni khan bishi saise hola. Ekta gunda, tai hoile toh sob law and order eku nathaki kene tai cholai kena thaka. Aru tai ekdum powerful jawan khan loi kene gari te bira laga moikhan etu bi bishi dikhibo parise. Aru tai khan etu fight kura laga bi bhabibole napare laga moikhan etu bi dikhise. Etia Nagaland te eneka South Indian movie nishina thaki jai ase. South Indian laga movie tu etu tu hoile tu ekta movie he ase. Hoile Nagaland laga saise hoile tu hosa laga thaki ja moikhan etu bi dikhi ase. Aru last te moi koi kene jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. Moi etu tu promote kuri kene jai thakibo. Aji tu yate para he charibo. Thank you all. God bless Nagaland. Good night.